nolai. Kok apa-apa lo kini tu juang. Abak kau wak seriwin pagarah itulah juang sakit kalau abak dia memikir waang. Waang lah kadang, tapi alun juga nak kawan bini-bini lai. Kasabarlah dulu bak. Alun ada jodoh wak lai. Besok kau kalau ada jodoh wak, lebih bini wak lai. Dan capek tu abak lai. Jadi malah. Abak onde abak Apa buyuang? apa nan abak menuangkan. Makan pai ka pasar sabantalai inyokan pulang. Makan pai balanjo sabantalai inyo ka pulang. Abak iyo abak apa banana nabak pikirkan. Elo abak katokan usah abak manuang surang. Rancak abak katokan mulia hati abak tanah. Buyung onde buyung iyo abak buyung kini lagadang. Pikiran abak sadang kacau tibo hati mancali waang. Pangana abak lagi galau tibo bana mancali waang. Usah denai nan abak risaukan. Diri denaikan kini ala gada. Jika hendalah abak balikan untuk denai pairaun jalan-jalan. Jika hendalah abak balikan untuk denai raun jo kawan-kawan. Tak ada lain dah tarusuh de buyung kini karena lagadang. Apa buyung dah ada keinginan baru matanggo bacando urang. Apa buyung dah ada keinginan baru matanggo bacando urang. Bukan denai na amwa babini jodoh tu bana nan alun lain. Basa-basa ba abak menanti bulan biswa untung lai rasaki. Basa-basa ba abak menanti bulan biswa untung den dapet bini. Yuang, apa bak? Dari lah bini le yuang. Jangan kerajo jo nanang cari. Kalian kawanang semua kadang lah iba bini sadue. Waktu kau dewa alun juga nak kawan bini-bini lai. Bana kai kau dia bak macam dewa ang. Pasabah lah bak. Abak doa jo mau capek dapet bini. Dia baralek gadang tu. Bak agat dia bak. Yolah yuang. Lepas balai lah mungkin yuang. Kantar lah yuang. Abak onde abak Apa buyuang? apa nan abak menuangkan. Makan pai ka pasar sabantalai inyokan pulang. Makan pai balanjo sabantalai inyo ka pulang. Abak iyo abak apa banana nabak pikirkan. Elo abak katokan usah abak manuang surang. Rancak abak katokan mulia hati abak tanah. Buyung onde buyung iyo abak buyung kini lagadang. Pikiran abak sadang kacau tibo hati mancali waang. Pangana abak lagi galau tibo bana mancali waang. Usah denai nan abak risaukan. Diri denaikan kini ala gada. Jika hendalah abak balikan
lagi. Basa-basa ba abak nanti, bulan biswa untuang dan dapet bini. Ba, apa yuang? Sabanai lalai nampak dewa jebak. Nampak apa yuang? Jodoh wak tu bak Di mana yuang? Umah ni lujuang ni bak. Kok iyo? Antara tanduk capek gila bak. Baru dia ambil lu tukang mikole. Cepet lah yuang, payu lah yuang. Cepet lah, kelah. Adi bak adi. Malam bayi tu lah.